Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. De skelter. Pier en Marieke hawwe in skelter en Douwe de útfiner hat der stikem in elektromotorke op set. Dat wit gjinien, allinnich de bewenners fan it âldereintehûs. Dy hawwe it sjoen. Pier hat juster in âld wyfke thúsbrocht op in skelter. Har stikkene rollator hiene se nei Douwe brocht. Dy hat him oplape en oppimpt. Hjoed bringe Pier en Marieke de rollator wer nei it âldereintehûs. Marieke rydt him troch de grutte skodoarren nei binnen. No, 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 wat sille we no beleve? De bewenners wurde ek hieltyd jonger, leau 'k. Wa binne jim? Pier. Ik bin Marieke. Dizze rollator is fan âlde Boukje. Ik soe him har eefkes werbringe. Is dizze fan âlde Boukje? Hat hy sa'n moaien? It moat net mâler, it liket wol in auto. Douwe hat him wat oppimpt. Oppimpt? Wat is dat no wer? Hy hat der in snuter fan in Mercedes foar opset, sjogge jo wol? En in klakson. In klakson? In toeter. Ja mar. Oh, leave santjin. Dat hiele gebou kin wol wekker wurde. No, dêr sil Boukje bliid mei wêze. Har eigen Mercedes. No, soks soe ik ek wol wolle. Kin dy Douwe myn rollator ek net wat, wat oppompe? Nee, oppimpe. We kinne it him freegje. Stiet jo rollator hjir? Ja, jonge, dizze hjir. Meist him aanst wol meinimme. Mar eh, bisto net dy jonge fan dy skelter? Ja. Hast dy skelter ek by dy? Dy sit bûten. Sis, eh, Pier wie de namme, hè? Ja. Hey, Pier, jonge. Soe ik ek net ris in kear eh, in lyts eintsje Ik bedoel, efkes by dy achterop kinne. Dat wy in kear, dat wy in kear om it gebou hinne ride. Op dy skelter. Jawol, hear. Oh, dat ha ik noch noait belibbe. As jo dat leuk fine. Leuk? Machtich soe ik it fine, jonge. Wat sille se op tsjin allegear? Kom mar mei. Hoege jo de jas net oan? Wel, nee, it is moai waar en ik bin net fan sâlt. No, wat sisto, Gabe? No, neat bysûnders, Tryntsje. Ik sil efkes in eintsje mei him útriden. Wat, hè? Mei dy jonge achterop op in skelter? Mar, mar dan wol ik ek mei. Kin mar ien tagelyk, mefrou. No, mar wêrom hy dan al en ik net? Jo meie ek wol, as jo graach wolle. Mar dizze man earst. Wy geane ien foar ien. Ien foar ien? Oh, giet dat sa? No, dan helje ik de oaren ek efkes op. De oaren? Ja, de oare bewenners. Ik tink dat der wol mear binne dy't in ritsje meitsje wolle. It wurdt noch in hiel gedoch. Fan alle kanten komme se oansetten, de âldsjes. De iene nei de oare wolle se eefkes by Pier op 'e skelter. Guon dringe foar, oaren begjinne te foeterjen omdat se wachtsje moatte. Marieke hat hâlden en kearen om de frede te bewarjen. Se set de âlde mantsjes en wyfkes op it lêst mar yn in rige en jout se in nûmer. Sa komme se allegear oan 'e beurt. De âlde minskjes hawwe de dei fan har libben. Oant mefrou Staaltrie, de direktrise fan it tehûs, nei bûten komt. Wat hat dit te betsjutten? Wa binne jim? Pier, mefrou. En ik bin Marieke. En binne jim famylje fan ien fan de bewenners? Nee, wy kamen hjir tafallich. Tafallich? Tafallich? En doe namen jim tafallich al myn bewenners mei nei bûten? En doe gongen dy tafallich op dat rare ding sitten? Eh, dat, dat is in skelter. As ik sis dat dat in raar ding is, jongeman, dan is dat in raar ding. Do ferstiest my wol, net? Ja, mar se wolle it sels graach, mefrou. Se fine it leuk. Leuk? Leuk? Meitsje dat de kat wiis. Dit is hielendal net leuk foar âlde minsken. Dit is gefaarlik. Libbensgefaarlik. Aansten de bonken brekke of allegear ferkâlden. Guon komme noait bûten en moat je no ris sjen, dêr stean se yn de jurkjes as wie it simmer. Mar it is ek simmer, mefrou. Wat krije we no ek noch in grutte mûle? Ach, frou Staaltrie, it jonkje kin it net helpe. Wy woenen sels graach, hear. Wy wolle ek wolris wat belibje. Belibje? Jim, jim moat jim skamje. Jim meitsje myn hiele tehûs ta skande. Wat moatte de minsken der wol net fan tinke? En, en no nei binnen allegear, mars! Binnen falt genôch te belibjen. Binnen? Wat ha we dêr dan? No, bingo! Bingo! En meitsje my net wiis dat jim dat net wisten. No, opsjitte. Uh, opsjitte? Mar wy wolle earst noch op 'e skelter. Hjir stean noch in hiele protte te wachtsjen. Wol, wol seis, sân, en ik bin nûmer acht. Bingo! Grapke. As jim no net gau komme, dan swaait der wat! Swaaie? Kom op, minsken. We moatte efkes swaaie nei ús direktrise. Doeg! Zo hé, dy wie lulk. Wat in tange. Wêr is se no? O, dy sit no binnen wat stoom ôf te blazen. Mar dêr kinne wy net mei sitte. Um, no, wa is der oan de beurt? Ikke! Doe mar, jonge. Karre mar. Soene jim no ek straf krije? Dat ha we al. Straf? Straf, ja. We moatte Hiel lang neibliuwe. Us libben lang. Ah.